Halo semuanya, tahukah kalian apa itu tuberkulosis? Tuberkulosis adalah penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Bakteri ini menyebar melalui udara ketika orang yang terinfeksi batuk, bersin, atau berbicara, dan melepaskan partikel dahak ke udara. Namun, dengan menerapkan etika batuk yang baik dan benar, kita dapat mencegah penyebaran bakteri di udara. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar untuk mengurangi risiko penyebaran bakteri. Hindari untuk menutup mulut dengan tangan saat batuk atau bersin. Berikut etika yang perlu diperhatikan saat batuk. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jika tidak ada tisu, tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam. Gunakan masker jika memungkinkan. Buang tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Kemudian, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Mari meminimalkan penularan TBC mulai dari hal terkecil.